Dominik'teki ikinci dokunmazlığa hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bir yarışmacınız şu anda sizinle birlikte değil. O konuya gireceğim ama onun öncesinde Merve geçmiş olsun diyoruz. Dudağına arı soktu oyuna gelirken. Allah'tan yutmadım yani onu dua ediyorum. Evet, evet, çok önemli. Evet, çok önemli. Yutsaydık boğazımdan bir delik açmaları gerekebilirdi. Allah'a şükürler olsun kurtardık. Hiç sıkıntı yok, problem yok, yola devam. Tabii ki önemli konu bir kadın yarışmacı şu anda Sürgün Adası'nda.